Baik, balik pada ayat 155 dari surah Ali Imran. Walaqad afallahu anhum. Itu ayatnya. Walaqad afallahu anhum. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memberi kemaafan kepada mereka yang lari itu, yang bertempiaran, ya, lari meninggalkan Rasulullah. Dari ayat ini alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala tidak segera menghukum orang-orang yang melakukan kesalahan, tidak terus menghukum. Sebaliknya Allah Subhanahu wa taala memaafkan. Atau yang kedua, Allah Subhanahu wa taala tidak akan menghukum mereka di akhirat nanti, walaupun mereka telah melakukan kesalahan. Salah satu di antara dosa-dosa besar ialah az-zahfu ataupun al-firar, lari dari medan perang. Tapi alhamdulillah Allah memaafkan kesalahan mereka. Dan apa yang berlaku pada perang Uhud ini, yakni tentera Islam mendapat kekalahan yang teruk dan ramai yang terbunuh, adalah sebagai uqubah, hukuman ke atas mereka dari Allah di atas muka bumi ini. Keduanya sebagai pengajaran bagi mereka. Semoga dengan kekalahan ini mereka akan mengambil pengajaran, dan itu sebagai ibtila, sebagaimana Allah sebut di hujung ayat 154, waliyabtaliyallahu ma fi sudurikum, juga waliyumahhisa ma fi qulubikum. Itu antaranya untuk menguji apa yang ada di dalam dadamu dan untuk membersihkan apa yang ada di dalam hatimu. So, dengan demikian Allah membuka pintu harapan kepada mereka yang menyalahi perintah Rasul pada masa itu, supaya mengambil pengajaran dan tidak lagi mengulangi perkara yang sama. Perhatikan kekalahan pada perang Uhud ini, di antara sebabnya ialah kerana adanya beberapa orang di kalangan tentera-tentera Islam, terutama pasukan pemanah, yang disobey Rasul. Penyebabnya itu saja. Maka akibatnya Rasulullah pun ikut menanggung keperitan tersebut kerana sebab biba'dhi ma kasabu, kerana sebab kesalahan mereka. Allah bayar secara cash kesalahan itu di atas muka bumi ini. Coba anda bayangkan, ya, di zaman kita hari ini, hari Khamis ini akan berulang ritual yearly, yang item dan agendanya kita sudah hafal. Bermula dengan berarak, bersalawat, duduk, ada ceramah, nanti ada award yang ini sempena Maulidur Rasul. Tetapi apa dia kesan positif dari ritual ini, dari perayaan ini? Kita harus membuat satu kajian, ya, penelitian sejauh mana ritual ini memberi kesan yang positif terhadap umat dalam mengikuti sunnah nabawiyah, ajaran Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak mau melihat, kalau boleh, orang yang pernah dapat award Maulidur Rasul itu malah justru menghina Rasul. Kita tidak mau melihat seperti itu. Kalau tidak salah, dulu ada seorang pelajar yang dapat berapa A waktu itu. Dia dapat juga award. Tapi apa yang berlaku hari ini dengan pelajar itu? Na'udzubillah.
Jadi itu hanya sekedar sebuah ritual yang diulang. Itu harus melihat apa dia kesannya. Yang paling penting kesannya ialah sejauh mana umat ini mengikuti atau berittiba' kepada apa yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tidak hanya sekedar sebuah upacara yang rutin. Lalu kita pun ikutlah, ambil kesempatan cuti. Okey, cutinya aja. Jadi sekali lagi bahawa apa kesannya? Kalau anda perhatikan dalam perang Uhud, sedikit saja ada disobedient terhadap perintah Rasul mengakibatkan mendapat kekalahan yang begitu teruk yang dalam perang Uhud, dan Rasul sendiri terkena tempiasnya ataupun keperitannya. So what do we think kalau umat ini tidak mentaati Rasul dalam perkara yang lebih teruk daripada itu? Oleh itu Allah memberikan warning. Mungkin ayat ini saya bagi pada surah 24 ayat 63. Falyahdharil ladzina yakhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim. Surah An-Nur ayat 63. Surah 24 ayat 63 hampir hujung, cari kalimah falyahdhar. Ini harus diambil berat. Warning dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ayat ini dah ditujukan kepada mereka yang yukhalifuna an amri Rasul. Mereka-mereka yang menyelisihi. Okey. Juga watma, mereka yang menentang. Mereka yang menyelisihi apa yang dibawa oleh Rasul akan mendapatkan fitnatun di dunia ini atau azabun alim di akhirat. Na'udzubillah. Ini warning sebelum ia berlaku. Dan apa yang diberi amaran oleh Allah itu, ia menjadi realiti dalam perang Uhud. Jadi artinya tidak hanya sekedar warning kan. Apa, what kind of fitnah dan azabun alim itu. Tidak hanya sebuah informasi, warning di situ, tapi kemudian berlaku. Perang Uhud ini realiti bagi orang yang yukhalif, menyelisihi, menyalahi perintah Rasul. Di dunia ini Allah buktikan dengan kekalahan teruk dalam perang Uhud. Dan bagi generasi umat Islam yang datang selepas para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, yang menjadi sebab turun ayat ini, jangan mengulangi kesalahan yang sama. Tapi realiti yang ada justru umat ini malah makin teruk mukhalafatuhum, penyelisihan mereka terhadap Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sampai ke peringkat ada yang yushaqiq, oppose dan menentang Rasul dengan jelas-jelas. Bagi mereka yang menentang Rasul sallallahu alaihi wasallam diberi amaran lagi keras. Dalam surah 4 ayat 115. Lagi keras. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nawallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Lagi teruk daripada yang tadi. Siapa saja orang yang yushaqiq, yang apa? Menentang Rasul sallallahu alaihi wasallam, menentang ajaran yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okey, bukan hanya menyelisihi tapi menentang lebih keras. Okey, dia oppose, yushaqiq. Setelah kebenaran datang kepadanya dan dia mengikuti dalam menjalankan ajaran agama, ia tidak mengikuti jalan yang pernah ditempuh oleh sabilul mu'minin, para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Apa akibatnya? Nuwallihi ma tawalla. Akan kami tak, yang pertama tu nuwallihi ma tawalla. Kami akan biarkan ia
dikuasai oleh kesesatannya. Na'udzubillah min dzalik. Kalau Allah membiarkan orang itu dalam kesesatan, adakah seseorang yang dapat menunjukkan ia ke jalan yang benar? Saya ulang kerana tak faham bahasa saya. Kalau Allah sedang menyesatkan seseorang, adakah seseorang yang dapat mengembalikan ia ke jalan yang benar? Tidak ada. Alhamdulillah faham kali yang kedua. So tidak ada. Kalau Allah sesatkan di dunia, na'udzubillah min dzalik, dia akan mati dalam keadaan kesesatan. Na'udzubillah min dzalik. Dan kemudian yang kedua baru wa nuslihi jahannam. Na'udzubillah. Maka kami akan humbankan ia. Heret dan humbankan ke dalam neraka jahannam, wal'iyadzubillah, wa sa'at masira. Very strict warning. Nah, apa yang dibawa oleh Rasulullah kita harus ikut, berittiba'. Tidak cukup hanya sekedar mengadakan sebuah upacara yang ritual yang rutin. Okay. Consequences, akibat daripada beriman kepada Rasul ialah berittiba' secara total. Jangan sekali-kali menyelisihi, menyalahi, watma, menentang apa yang Rasulullah ajar. Yang lebih penting itu. Dan peringkat berikutnya lagi dahsyat. Whosoever, bukan menentang saja, menghina saja Rasul, kalau ia seorang Muslim dan purposely dia menghina Nabi, maka telah terbatallah imannya. Dalam surah 9 ayat, cari sendiri, 65-66. Betul tak? Qala Ta'ala, wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Itu di ayatnya. Qad kafartum ba'da imanikum. Ayat 65, ada orang yang mempersendak gurau, memperolok-olok, menghina, mencerca Allah, agama Allah, Al-Quran dan Rasulnya sebagai bahan celaan dan cercaan, bahan sendak gurau. Na'udzubillah. Ramai di kalangan umat Islam yang tidak mengambil berat ayat ini. Keluar dari mulut mereka menghina Rasul, yang sebenarnya penghinaan mereka terhadap Rasul jauh lebih dahsyat daripada orang kafir yang hanya menghina Rasul melalui katun. Ini lebih dahsyat sebenarnya. Sebuah mokri. In one aspect, meraihkan keputraannya di satu sisi. Di sisi yang lain, menghinanya. Ini bukankah ini mokri? Itu yang disebut istihza di hujung ayat tadi. Tastahzi'un. Apa arti tastahzi'? Mempersendegerakan, memperolok-olok, buat mokri. Ada tak di kalangan umat Islam di akhir zaman ni? Tak ada? Sebelah sini aja yang jawab, yang sini tak ada. Ada tak? Na'udzubillah. Lalu ayat 66 apa? Tiada maaf bagimu. La ta'tad. Tidak tanggung-tanggung yang mereka jadikan bahan mukri Allah, agama ini, Al-Quran dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Maka ini adalah satu amalan atau perbuatan yang amat sangat serius. Hingga ketika mereka minta maaf, tiada dimaafkan. Yang mereka sentuh adalah dasar, usul, pokok akidah. So, oleh itu, kalau mereka ni dahulunya pernah beriman, maka berubah kerana istihza biddin, istihza terhadap agama, terhadap Allah, terhadap Rasul, maka akhirnya mereka qad kafartum ba'da imanikum.
Qad kafartum. Qad kafartum itu qad di sana apa? Li ta'kid. Bahawa benar-benar kamu sudah berubah menjadi kafir setelah dahulunya kamu beriman. Awas, waspada dan hati-hati. Jadi 3 tadi ayat. Surah 24, 63, surah 4, 115, dan ini yang terakhir surah 9, 65, 66. Jangan lupa ayat. Lupakan lirik. Selalu ingat ayat-ayat itu.